Ntoni? Wantoni? Masambe ke? Ndiumise umnqophiso wam phakathi kwam nawe. Lenze ntoni? Ungaciba nangashunyelwa after kuthandaziwe kanti sekushunyelwa already ngoku. Ndiwuthini asazi ukundimamele kwangoku. Ndiwuthini? Ntoni? Okay, we all know by it's between conversation between God and Abraham. Then uthi kanti ndiwumise umnqophiso. Ngokubantu umnqophiso. Kodwa ufuna ukwenza ngabantu? Yes. Ndithini ke ngoku? Asazi. Naphakathi kwembewu yakho emva kwakho. Oh, okay, mhlawumbe uyazibuza uba hayi Abraham nje singenaphi thina. Ude nasembewini yakho naphi? Kukho umuntu akame izinto endizaziyo ezoba kuthi uloluka liqalanga uAbraham. Luqale kwakho uhlanga olaluphila in the east of Egypt. Lalusenza ulwaluko, but I don't know what was their purpose. But uThixo when he was about to take a journey namasirayeli, in fact Abraham ezawubuilda a great nation, wabona uba kufuneka kubekho into azawuyenza nabo ezakwenza uba bohluke, ngoba uThixo angahambi nomntu ongohlukanga okabangahambi naye. Wena uThixo angahamba nomntu ufuna uqiniseka uba lo mntu wohlukile kwabanye. Laba ndiyavakala na? Wenzani uThixo? Xa uhamba noThixo awukwazi ufana nomntu ongahambi noThixo. Kanjani? uThixo banezinto ekufuneka uba uzibambe zivela kuye uzenze ukuze uthi xa kunzima endleleni ujonge edongeni umkhumbuze uThixo ngezinto zakhe ozenzileyo, umkhumbuze uThixo ngendlela yakho ohambe nayo ngaye ngokwemiyalelo yakhe. Uthi Thixo mna ndihambanga njengabanye, ndihambe ngale ndlela ubufuna ndihambe ngayo. Yenzeka njani uba ndizibone ndikwikona njengalena kodwa ubuthe ezwini lakho unguyehova igqirha lam, awusayi kubeka nasinye isifo osineka mayiphutha kodwa kubantu abathe baba-obedient and willing bahamba nam. There is a need yoba uyimamele imigqaliselo yokuhamba noThixo. Ukuhamba noThixo akuhanjwa nje, bakhona izinto efuneka sibambe zona. Khona kodwa amen. Indlela le inento zayo and ezinye ngabantu jike thuwe kodwa awujiki ngoba uyahamba unento nayo noThixo nomnqophiso nawo. Nantoni? Asihambi ngoba si-excited, sihamba ngoba siqophisele. That is why ngoba siyophisa sibona singene enkonzweni ngoba sinomnqophiso. That is why ngoba sishaya zizinto hey sinamathanda, sinemivumbo, sibhonte kodwa sijiki ngoba sinomnqophiso. Khona kodwa amen. UDaniel ungafika pha eBhabheli, xa efika pha wafika kutyiwa izinto, yena wane-decision yakhe ngenxa yomnqophiso wayenawo noThixo. Jonga, not only ehleli kwi-comfort zone, eseBhabheli ekuthinjweni apho ungenzi intando yakho enikwe negama lokukhoboka kuthiwa nguBelshazari. But uDaniel, what even if they can change my name? Makhona bazalwane. You can change my name, but you cannot change who I am. Ndimbonile uMordekai efaka uEstere phakathi kwamantombazana. Awukhona kodwa amen. Igama lakhe nguHadase uEstere, but igama lakhe limeans uba forget your name but not your nationality, because your nationality is who you are before God. Hamba Estere ube phakathi kwamantombazana wenza izinto njengabo but wena ungazilibali. I am changing your name, I'm giving you a new name, but ungasilibali ukubani wena. Ngomnqophiso ngulo umenze ayesiva ngakuthiwa kuzabulawa amaSirayeli, akakwazi yena urejoyisa ngoba ezawushiyeka yena wacinga abantu bakokwabo ngoba unomnqophiso. Because xa uhamba noThixo suhamba ndibakanje, uba nomnqophiso, uba ne-point of reference, uba ne-encounter. Uthi xa ubanjwe zizinto, when you don't have any reason anymore ngokwengqondo yakho to follow God and come to the house of the Lord, ubanjwe umnqophiso. Wenziwe? Sometimes your reasons of coming to the house of glory iyafeyila ngenxa yeziphethekayo, but umnqophiso. Umnqophiso uthi sawuqonda uba
xa umjonga lo tata naxa uyivile khona waqamba udike nanto eshumayelayo but umnqophisi ungavumi na phakanyiswe ngumnqophisi. Umnqophisi unamandla ngaphezu kwamazwi kabhishophu. Umnqophisi ukulanda sowufulukele esibokolweni. Umnqophisi ukulanda sowuzinikela into engeyiyo. Ungavumi umnqophisi. Wenzeni umnqophisi? Awuvumi na uqamba hey ndilapha ke ndiqumbile. Uzawuqumbela lapha sikwamkele ngoba siya-understanda. Sometimes ngobamoya kuloqumbileyo kwenzela myeke ngoba uyazi bebusisendlini. Uqumbile awumazi kutheni. Ukho into emphakamisileyo yamzisa apha myeke qumbe lapha. Njengoba equmbile ndiyeva. And uyasetyenzwa ngamazulu. Ungekho wena xa ephakanyiswa ngoba yonke into kuye ikrashile. Zonke izizathu umzekelo. Some people they come to church ngoba there is this beautiful boy or girl ayixwasileyo. The next thing uyava nansi yamiswa. I-wealth yakhe iyakrasha. Yenzani i-wealth yakhe? Iyaphi? Yenzani? Uyaba umuntu akwazi ukucela ngawe ungahamba uthele into kuye ungazicele ngawe uba ungowakhe. Uyaphila umuntu. Siyahamba nje kubantu abaziceleleyo uba ngowami. Akhambe uthele mix wena. Uyakhonza uJehova ezulu. Lapho usikelelo nayindaba uyababona bonke abanyaba. Ubayicela konzweni. Lo muntu omazi bawulapha ngabencwasi ubani niyeke. Ndini? Ngoba wena unaso isizathu lomnika sona uba azi. Uba esi sizathu esi siyamzisa si-right. Sinjani? Ungamnqanda kulaa nto umbuleka ngoba okwangoku akakabi nayo i-biblical reason to come to church. Kodwa laa ndoda ninginqande xa ihambe edastini ethi heyi buya ningithini kanjela lo mntu uncwasileyo ayongxaki uncwaswa but ingxaki uba umncwaswa responde ayongxaki kwathiwa amen ayonto and ungabi newari uba lo mntu xa encwasa bengomzweni makancwasephi awayeka bathi ngoba ulapho so makathini uthixo wenza ntoni as long as uba laa mntu ekathathwa ngamsazi kunzima halleluya as long as uba sazi emodweni ezi zizathu zevesi zikabhishophu zona ngazivanga nantsi ivesi iyi-1 ingabi besiya asibanqanda abancwasi sinqanda abancwaswa bangarespondi ngoba umonakalo usebancwasile xa beresponda. Abantu abancwasile bamosha inix baze enkondlweni ikhulu i-attendance. Right kodwa abantu bathe Winoni? Yes, asambe. Ube ngumnqophiso ongunaphakade. Umnqophiso namhlanje sidibene apha yenzeka many years ago le but namhlanje kudike House of Glory. Ngenxa House of Glory. Ngenxa yoba umnqophiso uthi xa wawuxela wona pha awupheli. Nabantwana bomihlali nabo kuzawudingeka kuhlale kuthethwe le nto phezu kwabo ngoba lo mnqophiso ungunaphakade awupheli. Sa wokuba ndibe nguThixo kuwe. uThixo ukuze ndibe nguThixo kuwe masiqale siqophisane. Kuze ndibe uThixo angasuka abe nguThixo nje kuwe kungekho nto emdibanisa nawe. Yazi Yesu wena lo ivote ngabe eTiberia iyatshona ukhona uthuli ngoba abathethi unoba wayengawuthixo ayitshona uhleli noba kuthiwa kanti iwezwayelele awunawuzulala abantu abaqawubeka abaromanayo kufutshane uvele khawuphele ngokubuzela isisu nje ihamba xa kumoya ucinga uba uYesu ehamba elwanda ngalalo uhlalitho wayengalelanga qha wayezulisile elinde ebone Job bazalithini ulwandle awuzazame zazakhalima ulwandle zabizwa Rama Rondo Ramaphosa zatsho zancama ekugqibeleni
kodwa hey mongameli uYesu akayi-athendi into angayixelelwanga. Akayithini? Uyahlala ekhona. Uyathini? Alifaka even if it means put his own life at stake on the danger, uyahlala ithi inqala kwabo Yesu xa bezama phakathi kungakhanga kubekho ukwenza umnqophiso. It means there must be willingness to obey indlela ahamba ngayo. Indlela ekuhanjwa ngayo noThixo ikhona indlela ekuhanjwa ngayo noThixo. Kwijeni yomntu noThixo akuhanjwana njani na? Akufani. And i-rules of engagement xa uzibambile zikunceda xa usekoneni umfeyise uThixo, umpetishine, umkhumbuze ngezwi lakhe. Awuthanga na ezwini lakho. Yama nami uyamthini ngo xa kuthandaza ama-Romans 4, we know not how to pray. We pray amiss because siqala ngeengxaki zethu. We forget to remind God about his word. And uThixo umthandaza uva ilizwi lakhe. Because he is not a man that he should lie. Whatever he has said in his word, it has to come to pass. Uyeke yonke into umqabele ngelizwi lakhe. Uthi yabona ngoku uba le nto ayenzileyo uyayivuma yabe ngolu hlobo. It means wena izwi lakho. Amen. So uMoses uhleli noThixo entabeni. uThixo uthi jonga Moses, aba bantu bakho nabo ezantsi babhizi bayemka kum benza ithole bayathi wathi uMoses kuthi kodwa ndiyehla kwathi uThixo ndiyoba ndinomsindo ndiyobabetha. Uthi uMoses, Nkosi khumbula uba wena ubakhuphe iphutha usithi uyanqaba kwizwe lesithembiso. Bakhona abazalwane, God was angry at the time. Wafuna indoda eyintercessor enjengoMoses yabekhe phi kanti Thixo andizobandilokha lo mthandazo, but I will remind you of your word. Uthe uyanqabe iphutha. Mamela le nto yenza unganomsindo ngabo, but cinga abantu bekuthiwe kuba wena ukhuphe abantu uyanqabe iphutha. By the way, uba ngabafika ngeyiphutha uzawuthi ibingekho ngalo yiphutha. Ibingekho bantu bakuthixo njengawe obakhuphileyo. Le nto Thixo ayizawuhlaza bona, izawuhlaza wena. Wemanga nyawo Thixo uthi Moses wathi ukhumbuza loo nto watshintsha isigqibo uThixo. God does not just change his mind anyhow. Ufuna uqalelwa ngelizwi lakhe. Sekuthethile kwathiwa kuyiwa and kuthiwa bakhutshwe ngesandla esithe nkqi sikaThixo. Siphe esaa sandla xa bazawufela entlango. Sengawuyeka mna wam. Nakwimbewu yakho emva kwakho. Nakwimbewu yakho emva kwakho, that those will be born after you. It's okay. Ilinike wena nembewu yakho emva kwakho ilizwe lokuphambukela kwakho. I cannot just give. I'm not a reckless God. I can't give you ilizwe lokuphambukela nento zingaka ndinazo to someone engenamnqophiso naye ngoba uzophila esithubeni. Lonke ilizwe eli lakwaKanani ukuba libe yinto yenu ngonaphakade, ndibe nguThixo wabo. Eli lizwe lizawufika kulo ibe leleni, but funeka kubekho into endiqinisekisayo uba ngabana eli lizweli niyakulihlala ngegama lam. But loo nto, you know what it says, I can never ndizidibanise nawe ndizibizise ngawe ebantwini ndingenamnqophiso nawe. Uthi banangxaki neempazamo ozenzileyo, but ndayifuna ndinqophise. Uthi kanantoni? He knows why human beings will make mistakes, but into angayifuna akahambi nomntu. Uthixo uba nomntu wakhe. When he called Moses, said, okay, Thixo zawuthi ndingubani, thunywa ngubani? Uthi Thixo ndinguye ndithunywe. But ngubani ndinguye? NguThixo kaAbraham, NguThixo kaIsaki, NguThixo kaJacob. Jacob was a cheater, wathatha impahla zikaYisezara. But uThixo ngenxa yoba unomnqophiso noJacob akamlahla ngenxa yoba eske waba impahla zikaYisezara. Akonela nto ungamlahla, akonqena ukusintrodusa ngaye kuMoses. Bakhona uThixo uyahamba ngomntu enezinto ezithethekayo ngaye. uThixo he honors umnqophiso nawo naloo mntu. Do
the point wena nawo yonke into ethethwayo abambe qha lo mnqophiso nobantu bakhe. You can talk wena ungenza yonke into sinikwe into xa singabantu ke xa sinomnqophiso noThixo asizo-athenda zonke izinto ezikhongothayo. And asinokuchola amatye sigibisele zonke ezinye zikhongotha zisecingweni, ezinye zikhongotha zizingqengqe zi-excited ukubona umntu asiloluma mntu. Izinto afuneka uzi-analyze uba zikhongotha kanjani.